Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Honó hóraf hoiddé no, gail cúl diddé no, ekkán buzábuzi goríbolla hoitó saidde. E video clip ánor maze saddor taddor zabai ar ói beci cúndor gorí, mane, eba beci foriskar gorí ar beci uggúa kabele manúic dóil gorí ar ói zin uggúa mane group video gán ot hotá hoór. Toi hoitó saidde bái, en alemor nam zalem, alem nam diye zalem. E zaleme hoódde hotá gunor maze, tará zon goré, zonor maze Rohingya koum mori zargói hoódde hotá yián. Yián ekkán hotá né, ó bolod goru, ó goru, ó kera honne bát kor goru, hé? Moloi namor holonki, moloi namor bodmac, hé? Tui hoódde hotá gun sóiyi né, hé? Tará zon gorér, héçe zonor maze tolla bisar hoçé óibo. Tottún video gán tula forer bóli óile, social media maze duniyai sáror bóli óile, tottún hoó foitto de hotá gánore, tui aijjó Mogore de Bormare basai ar ói, Moge de Bormare dhorai ar ói, hosfan gorí ar ói, tabbe boni ar ói, hosfan gorí ar ói, Bangladecot táito no dibo de yián dhorai ar ói, héngori dhorai ar ói, hoó forer de hotá tottún yián, hé? Cúde zoura fuain ól, hé? Fonnai foijjó, moloi namor zalem, alem namor zalem kole ar ói, koumore kela ar ói, tui Bangladecot giyós, tui cántit giyós goi to, tottú hotá iín ki tulai no forer, kila hoói no forer to. Hé? Asóle forer né naki no forer, toré tui buzí sa. Tui kiyólla tarár zonor maze, tarár zonor maze tui moror en hoódde. Tarár zonor maze tui kiyólla moror. Tará tuáñrare, tará mane zon bóli hoói ar ói, tará fight gorér bóli hoói, añárar koum fúrai féle de hotá, héng hoó forer de hotár maze, héndilla hoó forer de héndilla, duniyaire zana forer de héndilla hotár maze, tarár zonor maze añára mori zargói de héng hoódde. Tui to lori zagói na? Tui to zagói na? Ó, tui to zagói na, tui to zagói na, tui lori gele, tar zonor maze, tar zonor maze tui no golor no né? Hé? Suddir ke suddir, bodmacor fuain bodmac ól, bodmacor fuain bodmac ól. Héngori gorí aré ba, héngori gorí aré gura koum hálak gorí felor. Hé? Saf saf bazu gadi, saf saf hotá hoi, gom gom hái hái ar ói, suddir bodmac ól. Hé? Suddir maila, zula fira, mailla firar bodmac ókkol. Aij foijjonto kengori mane roiyó? Hé? Tor koum, tor zat, tor din Islam, tor dhormo, tor beggún hárai fele, saggúr fúrai fele. Héçe, tui kengori tor, tarár zonor maze tui mori zargói kengori? Tarár zonor maze tui kiyólla golor goi? Zon tará torre gorédde no niki zon yián? Tui héttarán hotá hoi no faros na? Héttarán hotá tui hoi no zano, hoi no faros na? Hé? Ó bolod goru, tui to hotá kiyólla hoó faros? Tui héttarán hotá no zanor, engori tui to bolod goru hotá kiyólla hoó faros? Hé? Añárare tará lorai gorér fán gorí muúntu di di aró tará añárar hótom gorí féledde. Añárar farare fura di féledde. Añárar farare mar, hotá yián hore hoile tor galor maze hone giya mane diye na, bolodor fua bolod. Hé? Héndilla gorí hoó na? Yián ki polotik niki? Héçe ye polotik asé niki? Tui hoódde hotá inome polotik asé niki? Zoura biçir fuain, zoura biçir fuain ókkol, zoura biçir fuain ókkol, hé? Alem namor bolod goru ókkol, hé? Tui Bangladecot cánti táki goi, tui to cánti tákse na tui, hé? Suddir go suddir. Boro háñsa beçir fuain na, hé? Háñsa beçir fuain na, fonná foijjé, héçe suddir fuar, dhulor soredde. Tui hoódde hotá gun. Tarár zonor maze tui moror hoódde hotá, tui e zonottú zagói na. Tui zonottú zagói. Tor to hotá yián hoó gela forer yián. Boro afsus bazi ókkol. Hé? Boro afsus. Endilla bolod goru ókkol, endilla siyasot, endilla. Iín mane iíne coriyot der, iíne fotowa der, iíne giya gorer. Suddir ke suddir munafekor dol ól. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.